Oke, sohibkura semuanya. Kali ini kita akan bahas penyakit pada kura-kura darat. Jadi kura-kura darat itu termasuk jenis kura-kura yang bukan paling sih ya, tapi agak susah dipelihara dibanding kura-kura air. Karena yaitu salah satu yang tadi rawan banget sakit, terutama sakit pilek. Apalagi di musim hujan kayak gini nih, waduh, rawan banget sih di musim hujan kayak gini. Para kiper kura-kura darat alias torto pasti akan deg-deg takut banget kura-kuranya pilek. Coba gimana sih kira-kira ciri-ciri kura-kura pilek tuh ya? Nanti kita lihat, ada gambarnya. Terutama paling gampang dilihat adalah hidungnya, berair apa enggak. Terus yang kedua, kelakuannya. Biasanya dia banyak makan tapi tiba-tiba jadi malas makan, itu bisa dicurigai kalau dia kena penyakit flu atau pilek. Oke, sohibkura semua. Jadi kura-kura yang kena pilek itu kira-kira seperti ini kondisinya. Satu, pertama kita lihat ini. Tapi dia apalagi nggak pilek ya, alhamdulillah. Di sini nih, ini biasanya ada gelembung ingus di ujung hidung di sini. Di ujung hidungan, bisa setiap dia napas tuh ada gelembung, blok. Nah, itu biasanya dia lagi pilek. Yang kedua, kalau kita perhatiin aktivitas mereka di kandang kayak gini, biasanya mereka aktif kayak gini nih, dikasih makan dia nyamperin semuanya, tapi tiba-tiba dia cuma mojok aja, diem aja di di pinggiran, di pojokan. Itu artinya kemungkinan besar dia lagi kena pilek. Ini alhamdulillah mereka lagi semuanya sehat, semuanya lagi makan. Oke, jadi kura-kura yang kena pilek itu mereka bisa jadi nggak aktif atau nggak istilahnya kalau di dunia perkura-kuraan bisa kita sebut sebagai mereka kehilangan nafsu makan. Karena apa? Karena pileknya itu tadi, mereka nggak bisa mencium aroma makanan yang ada di depan mereka. Jadi mereka akan menganggap yang di depan mereka itu bukan makanan. Tapi ya itu kira-kira hipotesa sendiri sih, hipotesa para kiper kura-kura semuanya. Jadi ya itu ya sangat berbahaya. Jadi kura-kura akan menganggap nggak ada makanan dan dia nggak makan, dan lama-lama dia akan kehabisan tenaga dan berakhir pada kematian si kura-kura ini. Oke. Kenapa pilek ini atau flu ini bisa mematikan bagi kura-kura? Sangat mematikan bahkan. Karena gini, kalau kita nih manusia atau mamalia pilek atau flu, biasanya apa yang terjadi? Biasanya badan kita akan demam. Nah, demamnya ini sebenarnya badan kita itu menaikkan suhu tubuhnya, menaikkan suhu tubuh kita, badan kita sendiri menaikkan suhu tubuh kita untuk membunuh si virus dari flu ini. Nah, jadi badan kita bereaktif untuk berusaha membunuh si virus dengan menaikkan suhu tubuh. Tapi, nah itu dia, kura-kura ini nggak bisa demam. Kenapa kira-kira nggak bisa demam? Kura-kura adalah hewan berdarah dingin alias ektotermik. Jadi mereka nggak bisa mengatur suhu tubuhnya sendiri. Nah, dengan kata lain mereka nggak bisa menaikkan suhu tubuhnya untuk membunuh si virus. Jadi, langkah pertama kalau ada kura-kura yang pilek, khususnya kura-kura darat ya, langkah pertama adalah naikkan suhu kandang mereka. Gimana caranya? Kita lihat. Caranya ini. Ini adalah lampu UV. Lampu UVA. Ini UVB. Jadi harus ada dua lampu ini yang dipakai. Lampu UVB ini berfungsi untuk kesehatan dan pembentukan kalsium pada
si karapas atau tempurung kura-kuranya. Tapi untuk UVA ini ya, ini yang berperan sangat penting nih untuk penyembuhan kura-kura yang pilek, karena dia menghasilkan panas, pengatur panas dari suhu lingkungan atau suhu kandangnya si kura-kura. Seperti itu, yang untuk membantu si tubuh kura-kura membunuh virus flu-nya. Nah, sampai berapa kira-kira dinaikkan? Ini sekarang suhunya 32 karena mereka lagi nggak pilek. Kalau lagi pilek biasanya kita naikkan sampai sekitar 34 atau 35 derajat Celcius. Gimana cara menaikkannya suhunya? Gampang. Nggak perlu lampunya diganti atau apa dengan lebih kuat. Cukup ini aja nih, dideketin ke bawah. Otomatis suhu kandangnya akan menjadi lebih panas. Oke, itu tadi cara pertama, kita naikkan suhu kandangnya untuk membantu si kura-kura, tubuh si kura-kura ini menyembuhkan dirinya sendiri, membunuh si virus flu yang ada di dalam tubuhnya. Itu contoh pertama. Tapi kalau misalnya flu-nya sudah lumayan parah, sudah sedemikian ya lebih stadium lebih lanjut lah istilahnya, kalau istilah medis mungkin ya, itu butuh asupan obat dari luar. Oke. Untuk langkah kedua ini kita akan masuk ke obat. Jadi obat yang di langkah kedua adalah obat yang dijual bebas untuk kura-kura, dijual bebas. Jadi kita bisa beli ada banyak di penjual toko kura-kura, pelakuan kura-kura ini dijual. Saya kebetulan pakai ini, Capsule Plus namanya. Jadi ini bisa dilihat ada fungsinya di bawah, di belakang. Dan ini ada aturan pakainya. Tapi khusus aturan pakai di sini saya nggak terlalu ngikutin aturan pakai dari si kapsul plus yang tulis di sini, karena di sini tertulis larutkan dengan air hangat dan kura-kuranya itu dicelupin ke dalam larutan kapsul plus ini dengan harapan si kura-kura akan minum air larutan dari ini. Nah, kita tahu karakter kura-kura itu sangat malas sekali minum. Jadi berimprovisasi sedikit untuk memasukkan obat ini ke dalam tubuh mereka. Gini caranya. Oke, jadi ini dia caranya. Kapsul plus, air, dan pelet. Oke, pertama jelasin dulu. Pertama kita ikutin cara normalnya. Kapsul plusnya kita keluarin. Ini dia kapsul plusnya bentuknya. Ini caranya, kapsulnya kita buka, kita masukkan ke dalam air sampai airnya berubah menjadi larutan warna kuning. Oke, udah habis. Sekarang kita aduk. Oke, sudah berubah jadi warna kuning. Sekarang gimana? Kita masukkan pelet. Kenapa pakai pelet? Karena pelet ini termasuk yang baunya kuat, makanan yang berbau kuat, sehingga kura-kura yang pilek pun sepertinya masih bisa mencium bau dari si pelet ini. Jadi masih akan menganggap peletnya adalah makanan buat dia. Oke. Peletnya kita masukkan ke sini. Kita tunggu sampai lumayan larut. Ya, kalau udah larut kita taruh di wadahnya.
Oke, kita taruh aja beberapa dulu ya, anggap aja udah larut ya. Nah, di sini larutan obat kapsul plus yang tadi itu udah masuk ke dalam pelet ini. Oke, kita taruh sini. Oke, kita taruh aja kura-kuranya di sini. Insya Allah mereka akan makan. Begitu lihat ada pelet, tuh pelet tuh makan tuh. Oke, oh kan? Pelet itu baunya sangat kuat, sangat mereka sukai. Jadi yang pilek pun sebenarnya masih bisa ketembus oleh bau si pelet ini. Nah, otomatis obat kapsul plusnya masuk ke dalam tubuh mereka untuk membantu menyembuhkan pileknya, membunuh si virus flu tadi. Oke, itu tadi cara kedua, pakai obat yang dijual bebas, kapsul plus. Oke, cara ketiga yang terakhir, kalau pakai itu pun mereka nggak bisa makan, nggak mau makan, pokoknya udah dikasih pelet mereka masih diam, masih merem, masih tidur terus. Jadi itu udah pilek yang sangat parah. Nggak ada cara lain, harus bawa ke dokter hewan. Waktu itu si kura-kura sulcata ini, waktu dia masih kecil, berkali-kali pilek, itu saya bawa ke dokter hewan, ke dokter Yuli yang di Ampera. Itu dokter Yuli itu udah sangat terkenal sebagai ahli kura-kura ya, kawan-kawan semua, sohib-sohib semua, jadi boleh saya rekomendasikan lah ke dokter Yuli. Jadi waktu itu ini sakit pilek parah, sama sekali nggak mau makan, dibawa ke sana, dan oleh dokter Yuli juga langsung langkah pertama adalah suntik antibiotik. Langsung disuntik kura-kura yang langsung disuntik antibiotik. Yang kedua, saran dari dokter Yuli adalah langsung memasukkan makanan secara paksa lewat mulutnya. Ada videonya, waktu itu sempat saya rekam juga waktu zamannya dia sakit dulu waktu masih kecil. Ini kita lihat. Oke, udah lihat kan? Jadi yang video tadi yang dimasukin adalah obatnya. Jadi dari dokter akan dikasih 1 obat, cairan obat, 2 cairan makanan. Jadi kita akan menyuntikkan lewat mulut kayak di video tadi. 2, pertama kita suntikan obatnya, yang kedua kita suntikan makanannya. Jadi makanan itu berupa serbuk makanan dan nanti kita larutkan di air, masukkan ke suntikan, semprotkan ke dalam mulutnya. Itu mau nggak mau akan ditelan oleh kura-kura. Jadi itulah yang namanya force feed. Oke. Jadi tadi 3 cara ya udah kita lihat pada saat kura-kura kita terkena pilek. Jadi untuk para sohib semua yang kira-kira pengen mulai memelihara kura-kura darat, perlu diperhatikan juga cara-cara yang tadi. Karena tantangan terbesar kura-kura pelihara kura-kura darat adalah sakit pileknya si kura-kura ini. Berbahaya sekali karena sangat sering, bukan sangat sering ya, kebanyakan para pemula yang memelihara kura-kura darat ini, begitu kura-kura daratnya pilek, mereka nggak tahu harus apa, nggak ngapa-ngapain, dan akhirnya kura-kuranya mati. Jadi jangan sampai itu kejadian. Kura-kura juga makhluk hidup, perlu kasih sayang juga dari si ownernya. Oke, kira-kira itu, mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua. Terima kasih sudah menonton. Salam tempurung.